بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأستاذة عادل. Alors اليوم راح نديرو la chèvre de Monsieur Seguin. Alors la chèvre de Monsieur Seguin c'est une histoire قصة qui n'a pas une fin, ما عندهاش نهاية. Alors c'est à l'élève d'imaginer la fin de cette histoire. Alors التلميذ هو اللي راح يتخيل نهاية القصة هذه. النهاية هذه اسمها la situation finale. La situation finale. Alors هذا هو التعبير تاع التلميذ في المرحلة هذه. Alors راح نقراو هذه l'histoire، راح نفهموها باش نقدروا نيماجينيو la fin de cette histoire. Alors نبداو نقراو La chèvre de Monsieur Seguin. Alors c'est quoi la chèvre? C'est ça la chèvre. Regardez, ça, c'est ça la chèvre. Alors c'est un animal domestique يعيش مع الإنسان. Monsieur Seguin avait une chèvre. Alors, Monsieur Seguin a une chèvre. Elle s'appelait Blanquette. اسمها Blanquette. Elle vivait avec son maître. تعيش مع Monsieur Seguin هذا والمعلم تاعها. Un jour, en regardant par la fenêtre, alors كانت تشوف من النافذة وش شافت؟ Elle voit la montagne, الجبل, l'herbe et les fleurs. Comme on doit être bien là-haut, dans la montagne, elle dit-elle, quel plaisir de courir et de brouter l'herbe fraîche. Alors, عجبها la montagne, الجبل, تمنات انها تروح. Pourquoi? Pour courir, يعني تجري. Et brouter l'herbe fraîche, وتاكل الحشيش. Alors, quand Monsieur Seguin arrive, كي جا Monsieur Seguin, واش قالت له? Elle lui dit, écoutez, Monsieur Seguin, je m'ennuie ici. قالت له أنا مليت هنا. Laissez-moi aller dans la montagne. اتركني أذهب إلى الجبل. وش جاوبها؟ Mais tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. قالها ما على بالكش بلي كاين le loup هو ذئب. Que fais-tu quand il viendra? واش ديري كان يجيك le loup الذئب؟ Eh bien, je lui donnerai de coups de corne. Alors, واش جاوبته؟ قالت له je lui donnerai نعطيلو des coups ضربات de corne يعني القرون تاعها. هذه cette phrase c'est très importante. cette phrase هذه الجملة لأن حنستعملوها في la production écrite. حنستعملوها في التعبير تاعنا. Monsieur Seguin décide de l'enfermer dans l'étable. Alors سكر عليها الإسطبل. Blanquette se sauve par la fenêtre. Alors هربت من النافذة. Dans la montagne, elle est heureuse. Alors كانت سعيدة. Elle gambade au milieu des arbres. Et elle a joué. Pendant toute la journée, elle s'amuse comme une folle. يعني لعبت. Comme une folle au milieu des fleurs. Soudain, à la tombée de la nuit, alors كي يطيح الليل, elle entend derrière elle un bruit. Alors سمعت وراءها حركة. Elle se tourne et voit, alors شافت, deux oreilles courtes, alors ودنين قصار, et deux yeux luisants, عينين يلمعوا. C'est le loup. Alors هذا هو الذئب. Alors ici on a fini ici, mais l'histoire n'a pas fini. حنا اللي رايحين نكملوها. رايحين نكملوها par deux ou trois phrases en imaginant la scène. رايحين نتخيلوا la scène اللي صارت ما بين la chèvre et le loup. Alors شوفوا معايا. La situation finale.
la situation finale. Alors, maintenant, regardez. Maintenant, le loup et la chèvre راهم face à face. يعني راهم أمام بعضهم. face à face. يعني كل واحد متقابل مع الآخر. Alors, واش رايحين يديروا؟ واش راح دير لا شيفر؟ هي واش قالت له؟ احنا نعاودو نرجعوا لو تكست كي قال لها مسيو سوغان، قال لها واش راح ديري لو كان يجيك لو لو. شوفوا هنا واش قالت له. قالت له اي بيان جو لوي دونغي دي كو دو كورن. هذه هي الجواب تاعها. يعني هذا الجواب اللي قالته هنا راح تطبقه في الموقف اللي راهي فيه، راح تطبقه. فهمنا؟ هذه راح تطبقها، يعني راح تعطيه دي كو دو كورن. كيفاش راح نديروها؟ شوفوا معايا. هي باش تعطيه ضربه، يعني ضربه بالقرون تاعها لازم تكون بعيده عليه، لازم تكون بعيده عليه، ما تكونش فاس فاس. كي لازم تكون بعيده عليه يعني راح تعاود ترجع اون اغيير. واش نقولوا؟ لا شيفغ ريكولي، يعني تراجعت للوراء. ريكولي يعني رجعت اون اغيير. ومن بعد كي ترجع اون اغيير لازم تجري بسرعه باش تضربوا ضربه قويه. reculer elle court vite، يعني تجري بسرعه. court vite voilà، جريت بسرعه. elle court vite voilà. كملوا. puis elle lui donnait، كما قالت elle lui donnait des coups de corne باش تجي الضربة قوية. des coups de corne voilà. هذه هي ردة الفعل تاع la chèvre. après est-ce que la chèvre تعاود ترجع لمسيو سوغان ou non؟ bien sûr elle retourne chez monsieur Seguin. elle retourne، تعاود ترجع ليه bien sûr. retourne chez monsieur Seguin. elle lui dit، كي رجعت ليه واش قالت له؟ اسكو تندم ولا لا؟ bien sûr راح تندم لانها ما سمعتش نصيحه monsieur Seguin. واش قالت له؟ je m'excuse. je يعني تطلب السماح. je m'excuse monsieur. je m'excuse monsieur Seguin. alors كي تطلب السماح راح توعدو بلي ما تزيدش تعاود تترك الاسطبل تاعها. je ne te quitterai، هنا راح نتكلموا على المستقبل. quitterai jamais، راح ما نزيدش نتركك ابدا. jamais voilà. هذه النهايه تاع cette histoire. نعاودو نقراو واش كتبنا. la situation finale. la chèvre reculait تراجعت. elle court vite puis elle lui donnait des coups de corne. elle retourne chez monsieur Seguin. elle lui dit je m'excuse monsieur Seguin, je ne te quitterai jamais. voilà. alors هنا حاولنا باش نديرو la situation finale. فهمنا l'histoire، حاولنا باش نديرو لا سيتوياسيون فينال. نتمنى انكم فهمتوا شويه. الحصه القادمه ان شاء الله راح نسيي ندير لكم لا سيتوياسيون انيسيال اللي راح تجيكم في الامتحان الفصل الثاني. لا سيتوياسيون انيسيال يعني اكيد راح تجي في الفصل، في امتحانات الفصل الثاني. تبعوا معايا الفيديوهات واضغطوا على زر الاشتراك باش يلحقكم كل جديد من عند الأستاذة عادل. شكرا.